ile biter böyle sevgilim elimden. Gittikten sonra tövbe etti gönlüm aşka sevgiye. Bildiğimi seven versen ne fayda. İçimde yılladım yorgunluğum var, bahtımı yeniden yazsam ne fayda. Bahtımı yeniden tuttum dalına, çıkmaza uğradım. Gittim yoluna, içimde yılladım yorgunluğuma, bahtımı yeniden. Yazsan ne fayda. Kaderim huzuru yok yarattı bana, şimdi feryadım ölsem ne fayda. Şimdi Telgraf Bey, İstanbul'dan. Teşekkür ederim. Babacığım, seni çok özledim. Doğum günümü unutmazsın biliyorum. Bana en büyük hediye senin gelmendir. Bekliyorum babacığım. Oğlun Murat. Hayır mı bey? Oğlumdan. Doğum gününe çağırıyor. Karım öldüğü gün oğlum doğdu. Acı ve sevinç birbirine karıştı. Rahmetli hanımınızı sevmeyen yoktu bey. Lakin ölenle ölünmez ki. Haklısın. Ben de yaşıyorum. Yaşamaya çalışıyorum. Oğlum güç veriyor bana. Hareket ne zaman bey? Öyle trenle yetişirim. Koçum benim! Babacığım! Yavrum! Geldin ya, kolay kolay bırakmam seni. Çok özlemiştim baba. Ya ben, her gece pijamalarını öpüyordum. Oğlum yok ama, kokusu var diyordum. Yavrum! Geleceğinizi önceden haber verseydiniz, karşılardık bey. Ne kadar kalacaksın baba? Hemen gitmeyeceksin değil mi? Okullar kapanana kadar buradayım. İki hafta, yaşa babacığım! He,
Sonra da beraber çiftliğe gideriz. Olur baba, çiftliği çok özledim. En çok da annemin resmini. Dedeciğim! Müjde, müjde dedeciğim! Bir bakalım kim geldi? Sevinçten için içine sığmıyor, kim geldi bakalım? Bak! Müslüm! Hoş geldin oğlum! Hoş bulduk baba! Koçum! Lüzumsuz yere hasret çekiyoruz be Müslüm! Sen orada, biz burada! Bitsin artık be koçum! Bitmesini ben de istiyorum baba, zaman lazım! 8 sene, az zaman mı? Ananın sabrı iyice tükendi! Anam nerede? İçeride, namaz kılıyor! Kız kardeşin de okulda! Ben bir bakayım! Ya! Ne haber? Sana doğum günümü unutmaz gelir dememiş miydim? Haklısın, bu ne kılık? Yine top mu oynadın, haylat çocuk, he? Oğlum! Anam! Hoş geldin gurbet kuşu! Hoş bulduk anam, iyi gördüm seni! İyi gördün ya! Bir de yüreğimin çarpıntısını dinlesen! Ne olacak oğlumun hali? Tek başına ne yapıyor oralarda deyip yiyorum kendimi! Üzülme anne! Demesi kolay, ana yüreği bu! Diri diri mezara gömdün kendini, Mecnun bile Leyla'sına senin kadar yanmamıştır! Halimden şikayetçi değilim ana! Sana kalsa öyle! Ben de rahmetli gelinimi severdim! Ama elden ne gelir ki? Değil mi oğlum? Hadi, tam sırası söyle! Olur! Şimdi beni iyi dinle deli oğlan! Hemen hayır deme! Bir kız mı var anam? Dostlar başına! Hacı kızı hem de! Namazında, niyazında! Güzel mi güzel! Hadi koçum! Yo anam, yapamam! Bir başkasını mutlu edemem! Abi! Murat geldiğini söyledi de inanmadım! Ne zaman yalan dedim ki bacım? Seni çok özledim! Hoş geldin abi! İyisin, hoşsun da biraz fazla şehirlisin! Kılığın hiç de talebe kılığına benzemiyor! Ağzına sağlık oğlum! Diyorum ama dinleyen kim? Lütfen anneciğim, namus insanın yüreğinde olmalı! Zamane çocukları laf ebesi zaten! Gezmeye ne zaman gidiyoruz baba? Önce derslerini bitir, sonra! Peki babacığım, hemen derslerimi yaparım! Durun biraz, oğlum soluklansın canım! Yorgun değilim anacığım! Murat'ın doğum günü hediyesini alayım! Bir de Yılmaz'a gideyim! Asker arkadaşım! Vay! Arabım benim, kardeşim! Aslanım! Yalanım varsa namerdim! 2 gün sonra ben gelip seni o çiftlik dediğim mezardan çıkartacaktım! Kafam iyice bozulmuştu! Geç, geç otur şöyle bakalım, geç! Hoş geldin! Eyvallah, hoş bulduk! Kahrettin kendine dünyayı be! Mezar dediğin yer benim yuvam Yılmaz! Doğduğum, büyüdüğüm yerler! Yaşamak denmez seninkine! Yılmaz bey, mektuplar hazır, imzalayın! Sırası mı şimdi? Siz bilirsiniz! Dur! Sırası tabii, sırası! Bak, seni en kral arkadaşımla tanıştırayım, Müslüm! Bu da sekreterim Serap Hanım! Merhaba! Merhaba! Nasılsınız bacım? Mersi, çok iyiyim! Nasıl lan? Ne nasıl? Lan oğlum, yavru nasıl? Tövbe tövbe! Bana ne ya? Hoppala! Kız sana kesildi, belli bu! Hı? Ne yapmak lazım? Gitmek lazım! Otur yahu! Müsaittir kendisi! Bir mektup yazdır, sonra da bas damgayı, tamam mı? İşte bunun için gelmiyorum sana! Anlamıyorsun be Yılmaz! Yüreğimi kadınlara kapamışım ben! İsrar edersen giderim! Aa, tamam, otur! İstersen okkalı bir kahve yaptırayım sana! Aslanım, koçum, kardeşim benim! Bak güzelim, şimdi sana ne dersem yapacaksın, tamam mı? Buyurun! Arkadaşıma bu gece için bir randevu vereceksin! Aa, nasıl olur? Aa, olur canım!
Hadi. Olur peki. Güzellerin güzeli nonoşum benim. Hadi. Şimdi çaktırmadan durumu idare et. Aha. Ben hazırım. Anlamadım. Ben hazırım dedim. Yani yemek davetinizi kabul ediyorum. İsterseniz evimde. İyi meze hazırlarım. Beğendiğinizi söylemişsiniz. Hadi. Ne oldu be? Deli mi ne? O kadar hazırdım ki. Hazıra bayılırım. Pardon. Yolumdan çekilir misiniz lütfen? Buyurun efendim. Emriniz? Elbise. Nasıl bir şey, renk? Renk önemli değil. Beden beyefendi, ölçü nasıl olacak? Ölçü şu bayanın ölçüsünde. Bu nasıl? Anladım beyefendi, buyurun. Öbürlerine de bakmak istiyorum. Başka bir emriniz var mı? Var, var tabii, bakın şu... Ah tabii, hemen göstereyim. Bak. Ah, burada da güzel bir şey var, bunu da vereyim. Nasıl buldunuz? Güzel koyun. Aldı. Bunun üzerine şimdi de güzel bir bluz vermem gerekiyor. Tabii verin, verin. Aldı. Çok güzel değil mi? Beğendiniz mi? Aha, onu da verin. Teşekkür ederim. Affedersiniz, sizi gideceğiniz yere bırakabilir miyim? Beni niçin takip ediyorsunuz? Ne olduğunu anlayamadım. Işığa koşan pervane misali peşinize düştüm. Neden? Size davetiye çıkardığımı sanmıyorum. Yok, hayır. İnanın kötü bir niyetim yok. Birisine benzettiniz belki de. Gördünüz, şaşırdınız. Taş gibi kaldınız karşımda. Neden? Bunun cevabını bir yerde oturarak versem olur mu? Rica ediyorum. Peki. Yürek dolusu bir sevgi düşünün. Taşmış, çağlayan olmuş, sonra kurumuş, çağlayan, geride toprak kalmış. Kara toprak ve bir deresi. Duygulu bir hikaye. Dertlerimle üzdüm sizi, affedin. Gerçekten üzüldüm. Yani yaşadığınız olay etkiliyor insanı. Keşke anlatmasıydım. Ama beni bir sokak serserisi sanmanızı istemedim. Öyle olmadığınız belli. Karınızı bu denli sevmeniz çok güzel ama... kendinizi suçlamanız neden? Çocuk doğurması sakıncalıymış. Çocuklara olan aşkımı belli etmiştim. Oğlumu kucağıma verdiği an... dünyanın en mutlu kadını olarak öldüm. Üzmeyin kendinizi. Kader demek gerek.
O yüce duygulu kadına hiç değilse benzediğim için gururlandım. Kaderiniz benzemesin. Sakıncası yoksa yarın da buluşabilir miyiz? Yo, yanlış anlamayın, hasta kabul edin. Nefes almaya, yaşamaya çalışıyorum. Yıllardır ilk kez sizinle beraberken bir ölü olmadığımı anladım. Peki, sizi kıramam. Yarın, burada. Paketimi unutuyordum. Paketleriniz. Bir dakika bekleyin. Hepsi sizin. Sizin ölçünüzde. Lütfen kabul edin. Nasıl olur? Büyük paralar verdiniz bunları. Önemi yok. Kimseye almadım onları. Dükkanda sizin yanınızda kalabilmek için aldım. Ne olur kabul edin. Beni şaşırtıyorsunuz. İsterseniz geri verebilirsiniz aldıklarınızı. Dükkan sahibini tanırım. Siz kabul ederseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Evinize taşıyabilirdim. Yok, hayır. Hem siz gitseniz iyi olur. Anlıyorum. Yarın. Evet, yarın. Niye para almadın ulan, niye almadın? Bu elbiseleri aldırtmak için mi verdin kendini? Düşündüğün gibi biri değil, inan. Aramızda hiçbir şey geçmedi. Yemezler yavrum, yemezler! Hadi yatmadın. Peki bunlar ne? Ha, söyle bunlar ne? Elbiseler ne? Dünyanın parası eder bunlar. Yok, yatmamış. Kara gözlerine verdi paraları, öyle mi? Var mı dünyada böyle keriz ha, var mı? Yatmadım dedim. Ama istiyorsan söyleyeyim. İçinde, mayasında çamur yoktu adamın. Her istediğini yapardım, anlıyor musun? Yatardım. Kalta! Yatarmış. Benim malımsın. Kim olduğunu unutma. Etini satıyorsun sen. Satacaksın! Sen de o paraları yiyeceksin. Sana kızamıyor, iğreniyorum. Murat. Dargınım baba. Söz verdin gelmedin. Pencerede bekledim seni. İnsanın önemli işi olmaz mı koçum? Ama sen derdin ki dünyada en kıymetli varlığım oğlumdur. Öylesin yavrum. Baban acı günler yaşadı. Ölmek istedi. Bebeciktin o zamanlar. Bir gülüşün, bir ağlayışın beni hayata bağladı. Canımsın, umudumsun yavrum. Barıştık mı? Baba, oğul hiç dargın kalır mı? Barıştık babacığım. Öyleyse al bakalım hediyeni. Ne güzel! Sağ ol babacığım! Hadi, şimdi güzel güzel yat uyu. Yarın gezeriz, acısını çıkartırız.
eğlendim babacığım, teşekkür ederim. Şey biliyor musun, bu pazar anneler günü. İkimiz de hediye alırız anneannene. Çiftlikte olsaydık, hediyemi annemin resminin önüne koyardım. Belli mi olur koçum? Belki bir gün, senin de hediye vereceğin bir annen olur. Oho! Of, of, of! Oo, hepsini o adam mı aldı kız? Anlattık ya, daha birkaç tane vardı. Cemil parçaladı. Kıskanmış mı sanki? Güldürme beni! Adamın avucuna parayı sayan anasını bile satın alır. Elini çabuk tut kız, geç kalacaksın. Buluşmak istemiyorum, gitmeyeceğim. Aa, lafa bak! Ne demek gitmeyeceğim? Manyaksın sen! Hani adamı beğenmiştin? Tamam, tamam, öyle dedim, öyle dedim de... beğenmek mi, acımak mı bilemiyorum. Ama ilk kez bir erkek bana asılmadı. Saygı duydum. Daha ne istiyorsun? Aa, deli mi ne? Gözleriyle de soymadı. Yatağına çekmedi. Daha ne duruyorsun be? Olur mu olur? Makarsın çekip alır seni çamurdan. Öyle ya, anlattığına göre delikanlı bir adam olmalı. Hadi ne olur, bizim hatırımız için git. Hadi ne olur git. Peki, gideceğim. Çünkü bana ihtiyacı var. Herkes ektiğini biçer, bu ne acayip dünya. Kimi ağlar, kimi güler, kimi her gün dertten içer. Herkes ektiğini biçer, bu ne acayip dünya. Hayat merhametsiz olmuş, dünya kötülerle dolmuş. Hayat merhametsiz olmuş, kötülerle dolmuş. Of, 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 of! Olan gariplere olmuş, bu ne acayip dünya. Of, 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 of! Olan gariplere olmuş, bu ne acayip dünya. Şaşırıyor bazen, baharda olur mu hazan. Haklıdır kadere kızan, bu ne acayip dünya. Hayat merhametsiz olmuş, dünya kötülerle dolmuş. Hayat merhametsiz olmuş, dünya kötülerle dolmuş. Güzel hediye için çok teşekkür ederim. Sen takmayacak mısın? Saklayacağım. Öyküsü duygulandırdı beni. Saklayanlar birlikte yaşar, birlikte ölürlermiş. Böyle şeylere pek inanmam. Ama bunlar için sen çok para verdin. Yok, önemi yok. Paradan yana çok rahatım. Bir şey sorsam Gül. Dinliyorum. Paraya ihtiyacın var mı? Dertlerin, sıkıntıların... söylersen sevinirim. Hayır. Sıkıntım yok, ben de paraca rahatım. Şey... ne iş yaptığımı hiç sormadın. Tahmin ediyorum, bir şirkette veya bankada şeflik gibi. Erkekler etrafında pervane. Ama sen dürüst ve mağrursun. Tamam mı? Tamam olan, sadece erkeklerin etrafında pervane oldu.
kadının bir geceliğine kadar. Ne verirsin? Resmi gibi mi? Daha güzeli. İyi, 2 onluk vereyim. Yo, 3 onluk. Kuru para. Tezgahın iyi, 3 onluk verilir bu karıya. Hayır, hayır, yetti artık! Eşya değilim ben, satılık değilim! Namus damarım mı kabardı yavrum? Biri de bir, bini de bir bu işin. Tamam mı? Hayır! Kararlıyım Cemil. Kendine başka bir sermaye bul artık. Benden bu kadar. Nankör köpek! Eğer ben olmasaydım, kapanın elinde kalırdık! Sen olmasaydın ben bugün kendimden utanmazdım. Başım dik dolaşırdım insanların arasında. Bırak yavrum şu palavraları! Araba gideceksin, söz verdim. Delikanlı sözü. Hayır! Gitmeyeceğim! Satılmayacağım! Satılmayacağım! Anlattığına göre, bu kız bir melek be kardeşim. Fazlası var, eksiği yok. Tanrı yolladı sanki. Benden aldığını geri gönderdi. O kadar çok mu benziyor rahmetliye? İkiz değil ama tabii benziyor. İlk yengemi tanıyamadım, bari yenisiyle tanışayım oğlum. Acele etme. Daha açılamadım ki. Lan oğlum, pısırıklık yapma! Kadınların anladığı dilden konuş. Sonra kafanı taşa vurursun. Önce bir iş tut bakalım. Terbiyeli ol. Sana söyledim. Tanıdığın kadınlardan değil o. Tertemiz. Sanki dokunsan solacak bir çiçek gibi. Çok kısa zamanda tanıdım onu. Yanında rahat ediyorum. Acılarım hafif diyor. Her şeyimi anlattım. Önce acıdı bana. Acımak aşktan da güçlü bir duygudur abi. Tövbe tövbe! Şunun konuşmalarına bak! Aşkmış bilmem neymiş, yakışıyor mu bir genç kıza? Gerçekleri söylüyorum anne. İstemez! Dinlemesini öğren biraz, abin daha sözünü bitirmedi. Bitirdim anne. İzin verirseniz Gül'ü buraya getireceğim. Seviniriz oğlum. Yıllardır seninle dertlendik. Yüzünü güldüren, sana umut veren kızı tanımak bizi çok sevindirir oğlum. Baba! Evet oğlum. Ben okuldayken getir o kadını. Görmek istemiyorum. Böyle konuşma yavrum. Önce tanı. İnan ki çok seveceksin. O kadar çok anlattım ki, ailem seni görmeden tanımış gibi oldu. Sevindim. Ama önce sen tanımalısın. Kim olduğumu bilmelisin. Bildiğim kadar yeter bana. İlk tanıştığımız gün, hasta kabul etmeni demiştim. İlaç oldun bana. Kendini aldatıyorsun. Karının bir gölgesiyim ben. Hepsi o kadar. Neyin var senin? Kendinle kavga eder gibisin. Dinle. Sen iyi bir insansın, mertsin. Sana söylemek istediğim gerçekler var. Benim gerçeğim daha önemli. Önce sen beni dinle. Sana rastladığımda yüreğim bir çöldü sanki. Şimdi ırmaklar akıyor. Beni yaşattın. Bir de oğlum var 8 yaşında. Benim kadınım, oğlumun anası olur musun? Evlenmek mi? Kimsin be sen? Ha, benim artığımsın.
Evleneceksin ha? Yemin ederim doğru. Bırak beni. Dünyamı sen yıktın. Umutlarımı, hayallerimi, her şeyimi. Lanet etmiyorum sana. Kader diyorum. Yalvarırım, bırak beni. Benim kadınımı kimse alamaz. Kadının değilim ki, sermayenim. Kuru ekmeğe razı olurdum, sahip çıksaydın, ekmek verseydin, çamurun içine atmasaydın. Olmadı işte. Sen yoluna, ben yoluma. Senin yolun değişmez yavrum, fahişesin. Hem de vesikalı. Kağıt üstünde damgan var. Yetmediyse bir damga da benden! Hadi git şimdi, izin veriyorum, hadi! Çifte damgalı fahişeyi kim alırmış görelim bakalım! Gitsene! Elleri kırılsın köpeğin! Hayvan herif! Polise git kız, anlat! Zaten sabıkalı, atsınlar içeri ahlaksızı! Bir bakıma iyi oldu çocuklar. Gidecektim Müslüm'e, adamın hayatını karartacaktım. Ne? Gitmeyecek misin yani? Evlenmeyecek misin? Ha? Bir rüyaydı o. Uyandım şimdi. Gerçekler karşımda. Vesikam, damgam. Bir gün benden utanç duyacaktım. İyi oldu. Şu haline bak! Oyuncağı elinden alınmış çocuk gibisin. Oyuncağım değildi, yüreğimdi, her şeyimdi. Atsaydın yatağa böyle olmazdı. Doğru konuş. Eğer benim arkadaşımsan saygılı ol. Sevdiğimi söyledim sana. Oğlum, iyiliğin için konuşuyorum. Biraz arkadaş sözü dinle. Geç otur şöyle. Geç, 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 geç. Geç otur bakayım karşıma. Rahmetlinin ardından yıllarca acı çektin. Şimdi de kim olduğunu bilmediğim bir kadın için yanma. Söz vermişti, gelecekti. Gene kızacaksın ama kadınların sözüne inanma. Bir tatlı bakış, bir gülüşle yakarlar adamı. Boşa gitsin be! Mümkün mü? Umutlarımı ona bağlamıştım. Belki bir mazereti vardır. Olamaz mı? Olur tabii. Ama bak koçum, çivi çiviyi söker demişler. Yarın akşam burada bir davet hazırlıyorum. Çok güzel kadınlar ayarladım. Sen de gel, kafamızı bulalım ha! Boş ver, sen keyfine bak. Sen ne yapacaksın peki? Onu bekleyeceğim. Arayacağım. Neticeyi bana bildir koçum. Akşama bekliyorum. Tanrı yazar, kullar çeker günahı. Bir eziyet, bin isyanı getir. Bağrımıza dostlar sıkar silahı. Bizi bu dost yaraları öldür. Bağrımıza dostlar sıkar silahı. Bizi bu dost yaraları öldür. Sevdi sanıp ölesiye severiz. Gün gelir terk eder neden bilmeyiz. Yıllar geçer da onun hasretimiz. Bizi hasret yaraladı.
Yaşantımı sanki ateşten gömlek, İçimizden gelir bin defa ölmek. Hakkımız değil mi bizim de gülmek? Bizi bu ufak yaraları öldürür. Hakkımız değil mi bizim de gülmek? Bizi bu ufak yaraları öldürür. Sevdi sanıp ölesiye severiz. Gün gelir terk eder neden bilmeyiz. Yıllar geçer dağılır hasretimiz. Bizi hasret yaraları öldürür. Bizi bu aşk yaraları öldürür. Bizi bu aşk yaraları öldürür. Bizi bu aşk yaraları öldürür. Sana anlatacaktım. Ama lafla pisliğimi, çamurumu ifade edemeyecektim. Gördün iyi oldu. Ben buyum işte. Üzülme. Karına benzediğim için ilgi duydun bana. Yoksa bir fahişeyi sevemeyecek kadar delikanlı adamsın. Niye susuyorsun? Konuşsana! Konuşsana! Bir şey söyle! Sana oynamadım. Kendimi başka türlü göstermedim. Kandırmadım! Sen göremedin içimdeki karayı. Oysa parası olan herkes alır beni, yatağına atar! Sus! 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 Vur! Korkma! Sen de vur! Dayanıklıyım! Tanrı vurmuş! Kahpe de, sokak kadını de! Vur! Param peşin ödendi. Sen de bak tadıma! Hem ne fark eder senin için? Kullanıp atarsın! Bir gün gelir gülersin bu olaya!
bir fahişe vardı dersin. Anlatırsın. Ne oldu koçum? Niye kaçtı bu kadın? Bir hortlak görmüş gibi. Oydu. Aradığım kadın. Sevdiğim kadın. Diyor. Tanrı istemese yaprak düşmezmiş. Tanrı istemese insan ölmezmiş. Tanrı istemese yaprak düşmezmiş. Tanrı istemese insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşime, dostuma beni güldürdün. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşime, dostuma beni güldürdün. Vicdanın sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Vicdanın sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi, ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana sor. Senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana sor. Seninle yaşamak güzel şey ama senden ayrılmayı bir de bana sor. Seninle yaşamak güzel şey ama senden ayrılmayı bir de bana sor. Vicdanın sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Vicdanın sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir can, bir can gidiyor. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi, ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın.
sen beni dünyadan ateş attın. Sen beni dünyadan ateş attın. Sen beni dünyadan ateş attın. Kim olduğunu öğrendin, pisliğini, çamurunu. Hala ne diye soruyorsun? Onu bul bana Yılmaz. Arkadaşımı elimle ateşe atayım öyle mi? Başka bir şey iste benden. Öcüm varsa bacağını kırdırayım karının. Sürdüreyim bu şehirden. Ama seni yakmamı isteme benden. Onu istiyorum. Delirmişsin sen oğlum. Kendine gel. Yakışır mı sana be? Bir aile kızı değil biliyorum. Önüne gelen vurmuş tekmeyi. Elinden tutan olmuş mu? Ekmek veren, sahip çıkan. Yani haklı mı kadın? Söylesene! Sen de söylesene! Anasından böyle mi doğmuş? Bilemem orasını. Kendi düşen ağlamaz oğlum. Kendi mi düşmüş? Bak koşum! Bizim oralarda sular vardır billur gibi. Dağlardan akar. Ama insanların arasından geçerken lağım suyuna dönüşür. Anladın mı? Anladım, tamam. Sen de o dediğin su gibi billursun. Temizsin. Ama o kadınla beraber olursan çamura bulanacaksın. Sen de vur! İstediğin kadar vur! Bilsem, kararından cayacağını bilsem vururdum. Silah bile çekerdim sana! Aman. Dönmem kararımdan, tutkunum. Seviyorum, sahip çıkacağım. Onsuz yaşayamam koçum. Peki öyleyse lan, seni ona götüreceğim. Götür. Kaybettim, sevmedim hiç kimseyi. Kollarım boş kaldı, sen gidelim. Artık unuttum ben gülmeyi. Seni götürmeye geldim. Paramı peşin alırım. Sana para değil, yüreğimi veriyor. Yürü. Sen de mi o sevden, sen de mi... Bırak kolumu! Baba evinden kız almıyorsun. Düzenimi bozma, git! Delirme kız! Sen onu dinleme abi. Al götür, kurtar! Kararlıyım Gül. Benim kadınım, oğlumun anası olacaksın. Hadi yürü. Durun! Bırak ulan kadını! Bırak dedim! Yılmaz, yok bir şey. İyi. Kahpe! Kahpe! Kimse alamaz seni ulan! Alamaz! Alamaz ulan! Alamaz! Vay! Vay vay vay! Hoş geldiniz. İyisin ya koçum. İyiyim, sağ ol. Geçmiş olsun Yılmaz abi. Benim yüzümden başım belaya girdi. Müslüm için gerekirse canımı bile veririm bacım. Sağ ol. Çabuk iyileş, mi? Merak etme. Düğününüze kadar hiçbir şeyim kalmaz. Vallahi
da bir benim mahzun olan ya Rabbi, ya Rabbi, ya koyduğunu yaptı. Bundan sonrasını düşündün. Yürüyecek mi? Senden başka kimsen yok. Şimdi söyle. Pişman olmayacaksın değil mi? Beni bırakmayacaksın. Yemin ederim Gül. Allah adına yemin ederim ki seni seviyorum. Ve hiç bırakmayacağım. Ben de yemin ederim. Allah adına. Seninle de, sensiz de temiz kalacağım. Allah senden razı olsun. Ah, geliyorlar, geliyorlar! Çabuk, çabuk olun! Hadi baba, geç şöyle otur. Hadi anne sen de. Güle hoş geldin demeyecek misiniz? Annem, kardeşim, babam ve oğlum Murat. Tanrım ne büyüksün! Bizden aldığını geri gönderdin sanki. Hoş geldin kızım. Hoş geldin yavrum. Hoş bulduk efendim. Nasılsın yavrum? Ben sizin yavrunuz değilim. O yaramaza bakmayın siz. O kadar genç ve güzelsiniz ki size yenge diyemeyeceğim. Hoş geldin Gül. Sağ ol. Geç otur kızım. Yabancı gibi durma. Burası senin evin artık. Gelinimizsin, kızımızsın. Oğlumuzun yüzünü güldürdün kızım. Düğününüz şen ola. Geçmiş olsun abi. Buldunuz mu karıyı? Şehirden ayrılmışlar. Nerede şimdi? Bilmiyorum ama bulacağız. Elinizi çabuk tutun. Onlarla görülecek bir hesabım var.
Günaydın. Günaydın. Günaydın, günaydın. Kahvaltı hazır babacığım, buyurun. Sağ ol kızım. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Yengene yardım etsene kızım. Afiyet olsun. İzin vermiyor ki anne. Elimi bir işe değdirtmiyor. Siz benim misafirim sayılırsınız. Zaten fazla bir iş yok ki. Olmaz mı kızım? Koca çiftliği sen çekip çeviriyorsun. Böyle konuşup da karımı şımartmayayım. Bizim gelinimiz şımarmaz oğlum. Mayası iyi. Allah senin gönlüne göre verdi. Buyurun çaylar soğumasın. Ben Murat'ı çağırayım. Peki kızım. Kahvaltı. Canım istemiyor. Hadi ama, çocuklar annelerinin sözünü dinlemeli. Hayır, sen benim annem değilsin. Benim annem o. Biliyorum yavrum. Ben annenin bir gölgesi sayılırım bu evde. Yaşasaydı sana gözü gibi bakardı. İzin ver de annen gibi olmaya çalışayım. İstemiyorum. Hiçbir şeyini istemiyorum! Özür dile Murat. Benim oğlum büyüklerine saygılı olmalı. Ama baba! Yoo, özür dile dedim sana. Özür dilerim. Sen onun kusuruna bakma. Bir daha bağırma çocuğa, hırpalama. Bir gün kendimi ona sevdireceğim. İnanıyorum. Babası sana tapıyor. Elbet oğlu da sevecek. Anam diyecek. Kaçma oğlan, geç şöyle! Sen de otur! Nereye oğlan, otur, otur! Nerede olduğunu söyleyeceksiniz! Bilmiyoruz, bırak kızın peşini! Allah'tan kork biraz! Allah'a kitabı karıştırma bu işe! Adresini verin bana! Karılara kabadayılık yapmak ne kolay değil mi? Ulan! Tamam, fahişeyiz! Adımız öyle! Ama senden daha delikanlıyız! Güle hepiniz arka çıktınız! Araya attınız! Buraya getireceğim bunu! Yalvaracak! Konuşun ulan, öldürürüm hepinizi! Boş versene ulan! Biz zaten ölmüşüz! Sen karı satarsın ama biz arkadaşımızı satmayız! Üstün açılmıştı! Beni kandıramazsın, annem değilsin! Biliyorum! Hiç kimse bir annenin yerini alamaz. Benim de bir anacığım vardı. Kollarında uyutur, ninniler söylerdi. Şimdi sizden başka kimsem yok yavrum. Bana anne dersen çok mutlu olurum. Sana anne demeyeceğim! Söyle bakalım, çok önemli dediğin ne? Bilmem lazım bunu. Kaç kez telefonla aradım seni. Kısa kes, derdin ne?
çocuğumuz olacak. Beni ilgilendirmez. Başının çaresine bak. Böyle konuşamazsın. Mecburum. Babamın eline bakıyorum kızım. Res çekerse aç kalırım. Parasız aşk olmaz bebek. Hoşça kal. Beni dinle ne olur. Dur delikanlı. İstemeyerek duydum konuşmalarınızı. Sibel'in yengesiyim ben. Gerçeği bildiğinize göre Sibel'in sorununa bir çözüm bulursunuz. Eyvallah. Dur gitme delikanlı. Dikkatli ol. Bu kızı böyle bırakamazsın. Şerefini koruman gerek. Ben zorlamadım onu. Her şey isteyerek oldu. Evleneceğiz demiştin. Sevdiğini söylemiştin. Bir hevesti geçti. Bir daha beni arama. Mahvoldum Gül. Abim, ailem duyarsa ölürüm. Mücadele edeceksin. Zorlayacaksın onu. Faydası yok. Karnımdakinden kurtulmalıyım. Yardım et bana. Yalvarırım Gül. Merak etme. Doktor bey, hastamız var. Buyurun. Buyurun. Hasta hanginiz? Ben. Soyunum. Evet. Geçin yatın şöyle. Siz de dışarı çıkın lütfen. Korkma canım. Geçmiş olsun. Ah canım benim, geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim. Cemil abi, Cemil abi! Kast be, destursuz girilir mi? Müjde getirilince girilir abi. Gül'ü buldum. Sağ ol. Kanama durmadı Sibel. Şehre gitmemiz gerek. İyiyim Gül. Seni de çok üzdüm. Böyle konuşma. Her şey bitmiş değil. Oo. Benim pabucum dama atıldı. Karımın yüzüne hasret kaldım. Haklısın abi. Gül hepimize kol kanat gerdi. Sen yuvamıza gelin değil, bir melek getirdin. Neyin var senin? Bir şeyim yok abi. Tansiyonum düşük. Şehre götüreyim seni. Gereği yok abi. İyi hissediyorum kendimi. Sibel'i merak etme. Gerekirse ben doktor çağırırım. Bacım emin ellerde. Ben kredi için bankaya kadar gideceğim. İstediğiniz bir şey var mı? Güzellere bakma yeter. Benim güzelim, canım sensin. Geçmiş olsun. Sağ ol abi. Bu utançla yaşamaktansa ölmek daha iyi Gül, daha iyi. Deli deli konuşma. Biraz vicdanı varsa sana dönecektir. Tezgâh kuralım. Önce moruklardan başlayalım.
Hayrola, kimi aradınız? Bir fahişeyi. Burada yaşadığını öğrendik de. Lafını bil serseri. Burada yaşayanlar şerefli insanlardır. Size lafım yok. Ben Gül'den söz ediyorum. Gelininizden. Hayat kadınıdır o. Oğlumun karısına dil uzatamazsın. Defol git buradan. Gelinim bir melektir. Melekmiş. Kaltak. Sizi de uyutmuş. Sus. Sus diyorum sana. Attığın pisliğin cezasını çekeceksin. Daha lafım bitmedi. Gül benim dostumdu. Çok kullandım. Başka erkeklerde. İşte vesikası. Buna inanmazsanız göğsündeki damgaya bakın. Fahişe damgası derler ona. Niçin geldiniz? Ayran hazırlamıştım size. Kirli ellerinle mi hazırladın? Günahkar ellerinle mi? Neler söylüyorsunuz? Niye yaktın oğlumuzu? Şerefimizi neden lekeledin? Bir şey yapmadım ben. Bu yuvada şerefi, namusu kutsal saydım. Ya bu ne? Bir kahvenin vesikası değil mi? İnkar et istersen! İftira de! Dinleyin! Ne olur dinleyin! Yalnız kağıtta değil, vücudunda da damgan varmış! Şerefimize leke sürdün! Oğlumu niye kurban seçtin? Para için mi? Hayır! Servet için mi yaktın bizi? Hayır! Mücevherler, elbiseler için mi? Hayır! Dinleyin beni! Dinleyin beni ne olur! Hiçbir şeyde gözüm yoktu. İnanın bana! Özlemlerim vardı. Kuru bir ekmek, sahip çıkan bir erkek. Diri diri mezara gömülmüştüm. Anamdan fahişe doğmadım ben. Oğlunuz anladı beni. Sevdik birbirimizi. Olamaz! Benim oğlum bir fahişeyi sevemez! Anlıyor musun? Baba! Bir fahişeyi sevemez! Baba! Sibel, niye kalktın? Suçlamayın onu. Yüklenmeyin garibe. Önce kendi karanızı düşünün. Sus! Yalvarırım, konuşma! Bilsinler! Başkasına kara çalarken, çamur atarken, kendi kızlarının... Kızım! Yavrum! Kızım, ne oldu sana? Nasıl doktor? Gereken yapıldı. Durumu pek iyi değil. Annesiyle yalnız görüşmek istiyor. Üzgünüm. Yavrum! Bebeğim benim! Niye anlatmadın bize? Ne fark ederdi anne? Yitirdiğim değerleri geri mi verecektiniz? Sus! Yorulma kızım! Hala kızım diyorsun anne. Utanmıyorsun benden. Oysa lekeliyim. Oh yavrum, yavrum benim. Dinle anne, beni kurtaramazsınız artık. Gül'e kucak aç. El kızı deme, vurma garibi. Yaşarken öldürme anacığım. O da bir ana kuzusu. Sahip çık anam. Çileli anam. Ah, evladım, yavrum, yavrum benim.
Başınız sağ olsun. Belki burası yeri değil ama söylemek zorundayım. Gidiyorum. Kocama söylemeyin. Onun bulamayacağı bir yere giderim. Kısa da olsa yuvanızda sevgiyi, şefkati tattım. Allah razı olsun. Gül, Sibel kızımdı. Onu kaybettim. Sen kızımsın şimdi. Ana kucağın boş kalmasın yavrum. Anam! Yavrum! Anacığım! Gerçeği anlat Gül! Kimdi kardeşimin kanına giren? Bacımı kirleten! Yeminim var! O sır bacınla birlikte mezara gömüldü. Bacımın kanı yerde mi kalacak? Namus lekesini atlamayacak mıyım? Her şey düzelecek mi o zaman? Farz et ki söyledim, vurdun adamı! Namus kurtulacak mı? Ben ne olacağım? Oğlum, hiç düşündün mü? Anan baban bir de senin için mi yansın? Bacım haklı! Yitirdiğin geri gelmeyecek ki Müslüm! Üstelik oğlun, karın yanacaklar sana! Anam baban acına dayanamayacaklar! Belki siz haklısınız ama kim olduğunu öğrenirsem o adamı yaşatmam! Ben artık gideyim koçum! Treni kaçıracağım! Seni istasyona kadar geçireyim! Allah'a ısmarladık bacım! Güle güle abi! Annemle babam sana emanet! Sık sık yokla onları! Merak etme, yalnız bırakmam! Ben de onların bir evladıyım! Şartlarım var! Tıpış tıpış geleceksin benimle! Geleceğim! Her şey eskisi gibi olacak! Ne istersen, bırak çocuğu! Kaç yavrum, kaç bu evden! Sen benim malımsın! Bıkmışsındır zaten! Heyecan ararsın sen! Erkeğin benim, anladın mı? Kaçamazsın! Baba! Baba!
kaçayım. Yok koç. Yaralısın, sana doktor çağırayım. Yanımda kal. Sana ihtiyacım var. Sevdiğimsin, kadınımsın. Beni utandırmadın. Mutlu ettin. Baba, babacığım! Koçum, oğlum... Dinle beni. Delikanlısın sen. Ona anne de oğlum. Onu annen gibi sev. O annendir senin oğlum. Onu sana emanet ediyorum. Baba! Deli Poyraz gibi esmer, seni bilmedim ah gülüm, ah gülüm. Murat alıp doya, doya gezmedim ah gülüm, ah gülüm. Kendime küstüm, sana küsmedim ah kurban. Babam seni bana emanet etti. Annem olur musun? Oğlum!